Cheche tayo ngayon, sila lang ang queen. Tara! Wow! Thank you. Ayusin natin. Wow, Princess Ara. Queen the road, mga princess. Lisi-lisi ka dito, tatlong panabasit. Dali. And the Princess Brenda. Ay, gusto ba? Yeah. Export ka na dito. Kunik. Siya. Tatalikodan da kami pala ngay audience. Ganyan, harap. Okay lang ba? Thank you, Sis Alma. Thank you, very good. Welcome. Diba? Ay, kasada pa yun. Dapat ada ko mga garuti ng imarchay nga ng ito eh. Siya man pa'y Kailangan kuro-kuro na tanga mo. surprise. Mga sabi-sabi lang noong last Sunday nangyari talaga. Hindi. Queen mo yun ito. Nasang-gasang. Tayo mo, Bing. Dapat tinatanag ka. Ang palipistik yun. Never mind, the lipstick. Parang walang apo. The origin beauty. Mapanti oras tayo nga lipstick. Bam dito lipstick. Damdamang Bali, napintas na. Siya man. Danto tayo nga lipstick. Damdaman. To God be the glory, you are the queen. Not only this day, every day in your life, you are a queen. Niya po Diyos, iti panagdala siya at iti panagbiag at nagbalin kayo nga queen. Dahil tayo tikas lang, kaya't na nga sa unday ta queen, first time ko nga nang kita tikas lang nga, tasas kita yung queen. Ano ko yung pagbalay, o tap na inaramilan tayo tibana, nung ti queen nga dahil talaga nga, nagdaliasat kayo iti panagbiag, iti biagyo, at nagbalin kayo nga queen, nga natatawag daway, ng amokin patyok nga ni Apo Diyos, ta kayo matlang ti queen, ito no, duntang iti time nga, madano nyo matlang iti panag-queen nyo. So, ada nga basahan tayo dito Psalms chapter 1 verse 1 to 3. So, dito iti ada nga ma-share ko kada kayo. Oh, the joyous of those who do not follow the advice of the wicked, or stand around with sinners, or join in with mockers, but they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. They are like a tree planted along the river bank, bearing fruits its season. Their leaves never wither, and they prosper in all they do. Praise God, dahito yung itikas lang nga simula, dahito yung kinakwin nyo. Ada nga umay ka dito, ag-focus tayo man ito ko na they are like trees planted along the river bank, bearing fruit each season. Their leaves never wither, and they prosper in all they do. Praise God. Alam nyo kumadag iti ada nga trials iti panagbiag yung nga stepping stone. Alam amok nga amoyo dito ta kankanayon tayong ad-adalan ngem imayarig kayo iti ada nga kayo nga naimula iti igid iti karayan nga ada nga masibsibugan nga ure umay iti bagyo umay man iti tiyempo nga ada nga kinapigsan iti bagyo pumigsada jay danom ada na pala nga nakatakder ijay ada nga maipadis kayo ita nga kayo nga maipangarig kayo ita nga kayo nga ada nga naimula ijay sa ilang nga naimula iti ada nga nanamog nga daga no dikat ada nga si tatakder ijay nga nakatalinaod isura ito iti apo nga panangitakderyo iti pamatiyo. Ada nga panangitakderyo iti pamatiyo. Saan lang nga iti panagtakderyo nga nagtatalinaod kayo. Tanabigsa kayo nga tinmatakder. Nudigat agbunga kayo. Kung nanay jay, agbunga kayo. Babawon iti pamatiyo, agbunga kayo. Saan lang nga iti pamati, iti panagbunga tayo nga mangikarkararag tayo kadagiti saan nga namati or some other of our part, dadunga nga party, iti ada nga pamilya tayo, nudikot, agbunga kayo pa itinayin materyalan. Sumurot mo't lang dahito ya. No kasano, iti ada nga, pamati tayo, panangi-aplikar tayo, iti pamati tayo, sumurot itinayin materyalan, iti ginabaknang, iti panagbiag. Saan lang nga iti ginabaknang, iti panagbiag, sumurot dagiti ada nga, anak kon apapuyo. Hasta iti kayat ng asawan dahito ada nga,
Verse 3, they are like trees planted along the river. Bang, no, may sa kayo nga da nga rimampaya ko na naijay. Ay, kaya't nagyabilit ya. Nga mas asidog ya. So, nabanglo kayo, adi. Nabanglo kayo. Tadi ba, no, ada nga bunga jay kayo po. No, abang kay jay, iti agagsa pa, nabanglo. As kumajay pagay, no pa nagdadawa iti pagay, nabanglo, launay jay pagay, nabanglo kayo. Kasi ganda kayo ti amin na klase ti animal. Umasidog kami kinyayo, di nagumaknang kayo kung umasidog kami kanyayo. Nagluto kayo, kitikapigat, ngayon nabanglo. Umay kami man makikapi. Dahil tayo iti kinaparabor ni Apo Dios, iti biyagyo, ayat, ta kayo maduwa. So nga dahil iti ada nga versio, iti ada nga panangidanon ni Apo Dios kada kayo iti kinakwinyo iti magundaway ket makipagyaman kami kada kayo iti panangdanon nyo iti dahil nga tawon mo sis 37 Secret.